Mantap, Jamaika Junior. Woi, banyak nih, ada berapa unit ya? Woi, ngeludak wae. Aduh. Oke, bawa ibu ya. Bis ketiga ya. Oke, terima kasih buat Tri. Tekannya Hoan, Hah? Tunggu pas mali. Dari mana ya? Belakang. Oh, savana. Siap. Ya, nuhun. Oke, savana. Siap. Oke, mantap. RR. Terima kasih. Oke, semoga selamat lancar. Yo, oke. Budiman 3E147 dari Cikarang tujuan Tasikmalaya menyapa dengan sempurna ya. Luar biasa. Alfayat. Oke. Wow, nih Budiman nih Cikarang. Ya, nuhun. Ya, Mang, nuhun, Mang. Jamaika Junior. Tuh, belakang lagi ada Bimat apa? Ada bis banyak. Arjuna Samba, terima kasih. Help. Bos Fadil. Oke. Chandra Borneo dari Bandung tujuan Banjar. Semoga selamat sampai di tujuan. Wow, tersendat ya, mantap. Overtake, seset kiri bro. Waduh, raja jalur. Bapak Ahmad Kosim, assalamualaikum. Si tinjau. Woi, Bang, yuk. Nuhun, lancar. Oke, ada Prima Jasa. Udah dari mana? Ya, cek abage ya, An. Tapi 4 detik. Ya. Ada. Oke, terima kasih buat Prima Jasa 7797 dari Lebak Bulus, tujuan Tasikmalaya Ekonomi AC. Mantap. Yuk, atur nuhun. Oke, papasan sama bis doa ibu ya. Oke. Woi, 48 Express nuhun, yuk.
Mas, hatur nuhun. Oke, Budiman Kalideres. Yo, nuhun. 3E128 Kalideres. Ya, papasan sama Prima Jasa ya. Oke, Prima Jasa. Ya, nuhun. Prima Jasa dari Tasikmalaya tujuan Bekasi. Papasan dengan ya, nuhun. Arjuna Samba, aduh nggak menyapa nih. Wow, banyak ya. Ke Jogja, besok kita ketemu Jogja ya. Oke. Hah? Jamaika. Arjuna Samba. Oke. Jaya, ini unit ketiga ya, bergerak ke arah timur. Tadi di depannya ada 2 Trijaya unit putih. Iba Putra tujuan Solo. 2 tingkat. 1 tingkatnya. Enak juga kayak. Oke Mang, siap, yuk. Nojat. Prima Jasa Bekasi. Papasan dengan Prima Jasa kembali ya. Has. Tuh, di sini 1, Jat. Kamu ke sana, Jat. Oke. Yo, Mang. Yo. Prima Jasa B798 Pate GC. Papasan dengan truk. Pahala Kencana, bukan. Trijaya Trans, gimana kabarnya? Oh, ada 2 ya. Satu lagi nih di belakang nih, Trijaya Trans. Trijaya Trans, kita doakan semoga sehat, selamat, lancar jaya ya. Muazibos. Yo. CS Trans, terima kasih ya. Tekad baik. Tasik Jakarta Prima Jasa, terima kasih banyak juga sapaannya.
CS Tran membawa peziarah, kita doakan agar sehat, selamat, lancar, jaya ya. Oke, ada elep lagi nih. Nuhun. Andalas. Oke. Hatur nuhun. Oke, Z7539 Andalas dari Bandung tujuan Kawali. Luar biasa, mantap. Terima kasih atas sapannya. Prima Jasa, terima kasih atas sapannya dari Tasik Bekasi ya. Tasik ke Bekasi, luar biasa. Terima kasih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam transportasi Indonesia, jaya selalu transportasi Indonesia. Hari ini hari Senin, tanggal 29 Mei 2023 ya. Tepat pukul 16:53 kita tengah berada di tikungan Kartika Sari di Batu Garut, Gasrukmen. Nah, mantap Bekasi. 3E110 di belakangnya ada tim Sukabumi. Oke, Banjar Sukabumi 3E133 ya. Berhenti. Wah, balap truk. Banjar Soreang. Budiman Pariwisata. Oke. Banser Wah, ketemu lagi. Wih, Magelang. Budiman Bandung Magelang 3E268. Tuh Jat, Budiman lagi Jang Jat. Oke, Budiman kembali. Tasik Tanjung Priuk, mantap. Oke, Prima Jasa. Oke teman-teman yang mau berkenalan silakan. Ya, ini ada bis pariwisata kembali meluncur ya. Oke. Atau Hero ya. Oke. Yo, nuhun. Truk ayam balap jagoan oleng kita ya, biasa. Di sini spotnya spot wajib oleng. Kalau nggak oleng justru di sini bisa kecemplung ke dalam jurang ya. Jadi harus ekstra hati-hati di sini. Abang lagi ini mah bawa lah. Aku gimana? Goyang-goyang. Bukan itu bawa itu. Kenapa? Mbak. Ini bawa lagi itu. Oke, Prima Jasa dari Tasik tujuan Lebak Bulus. Prima Jasa super eksekutif dari Tasik tim pagi menuju ke Jakarta Cililitan.
ada. Nanti sore Kel baru rame di dia teh. Kak ayah akal we. Sama ayah Akel kan di dia. Oke. Wes, medium bass. Ada Sugeng Rahayu Jat. Itu rekam video short, cepetan Jat di sana Jat. Langsung Jat. Iya. Oke, Sugeng Rahayu. Di belakangnya ada Iki 7606 dari Surabaya ke Cicahem, Bandung. Jat, nyalain Jat, cepetan Jat. Nah, mati kameranya. Kamera satu lagi belum dinyalain nih. Sugeng Rahayu bergerak dari Bandung tim pagi ya, menuju ke arah Surabaya. Semoga dapat penumpang sehat, selamat, lancar jaya Pak Supir. Mantap, matur nuwun bos. Oke, Sugeng Rahayu luar biasa W7696 dari Bungurasi Surabaya tujuan Cicahem Bandung ya. Ya, di belakang ada Sugeng Rahayu. Wes, mantap. Sugeng Rahayu dari Surabaya W7640 UP. Ya, ini Sugeng Rahayu.